سلام الله يا سقيا الفؤاد، ويا خير الرواء لقلب صاد. تعاظمت المشاعر في حتى مزجت دموع عيني مع مدادي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан 18-гӀа урок я вай, 18-й урок. Встреча двух сукунов я правило тахан ишкар. Ши сукун вӀашагӀкхеташ тӀа фу де деза. Ер правило хул нагахьа санна танвина тӀехьа, танвин дар вай ан, ин, ун. Ши хьаракатаца обозначенный, двумя огласовками. Цу танвина тӀехьа хьамзатул васл доагӀаш хуле, соединитель хьамза. Цига ер ши дош вӀашагӀкхотташ хилча, цу танвина тӀа касра Ӏодотта дезаш хул вай. Масала, محمودا الذي яхаш ши дош да. Цу محمودا аьлча конце на яха звук хьахоз вай. Цу на яха звука тӀа касра Ӏодоттаду вай. محمودا хул из. И цунца соединить ду вай. محمودا الذي. То есть محمودا الذي аьлча шахьт ус хьан яхача, просто фатхьа даларе محمودا الذي адар вай. Но укхаза танвин латтара именно соединение через касру еш хул вай. То есть محمودا الذي. Хьадаьстача тӀа иштта хул из. محمودا الذي. То есть конце хьахозача на яха звука тӀа касра ӀотӀаоттадаь, цунца шоллагӀа дош хьалоац вай. Масала, шоллагӀа пример я. خير اهبطوا яхаш ши дош да. Из вай вӀашагӀкхотташ хилча, эггара хьалха хьожа вай. خير. Цу خير яха конце на, цу на яха звука касра Ӏодоттаду вай. خير хул из. И цунца шоллагӀа дош хьалоац вай. خير اهبطوا. خير اهبطوا. ТӀаккха خيرا الوصية яха дош да. Укхаза ер алиф дийша мичад вай, укх соединени хилара. Ер хьамза юкъе дийша дац вай. خيرا яхача на звук хьахоз вайна, цу тӀа касра Ӏодоттаду вай. خيرا хул. Цунца шоллагӀа дош хьалоац вай. خيرا الوصية. خيرا الوصية. Потом يومئذ المساق. Укхаза يومئذ, цу тӀа и Ӏодоттаду, يومئذ хул. يومئذ المساق. Потом جزاء الحسنى ши дош да, цу тӀа касра Ӏодоттаду. جزاء, и Ӏодоттаду, جزاء хул. جزاء الحسنى. Ер хьалха правило я вай. То есть танвина тӀехьа хьамзатул васл доагӀаш хилча, танвин тӀа хьахозача на яха звука цу тӀа касра Ӏодоттаду вай. Цунца ши дош вӀашагӀкхотт. ШоллагӀа правило я, нуни мими шадда доагӀаш хилча, удвоенни доагӀаш хилча, цигача шин боарама гӀуннат йоалае еш хул вай. Назализация на два счёта. Хьалхара пример, إن, масала. Укхаза просто удвоени йоацаш, إن аьнна ца оалаш. إن. На два счёта удлинени я вай. إن, масала, إن الذين. Или أم، ثم، عم, масала, عم يتساءلون. Просто удвоени хьа кхыдола алапашка хьа, масала, رب، عز, цигача просто удвоени хул шиннаш. А укхаза ер мими нуни ши алапа дополнительно гӀуннат хила еза. Масала, منا، لما، أما, или же الناس. ТӀаккха сурат дешача хана: قل أعوذ برب الناس. То есть на два счёта гӀуннат йоалаю вай. Укхаза 18-гӀа урок чакхъяьлар вай. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.